Hello guys, inut asarmar hedi. Okorjang than message delo hedi, select le pekon alangli hedi. Inbox along ta lo. Reply play pin tame alangli ke hedi apor pada apor mane koson po apor miss me ya lo. Kathe-ang lote. Good morning, Korpi. Reply play pin ta lo. Good afternoon, Korpi. Reply play pin tame lang le pin tame. Good night, Korpi. O Korpi, non lo mena lo kijui dam re po reply play pin ta lo guys. Laso asarmar hedi. Pusi na de. Nangtum pulo mati sar sar palam the. Theru alo ke sar pupe monit aning sarsi pupu thik ta thik. Bang pen nang pupe lo guys. Monit future husband ta la pupo mene mati ma lo puthek di monit future husband ta mane. Neke risomar lang. Risomar inut ta avelang pu ke hem asomar bangpho bangthrok lo mene. Ma puthek po mati guys si. Apiso bang. Tapi neke po. Lapu je po tu men picnic dam mi pupo. Ma puthek pu bai okorjang tum pen tong ma dating damlok po mene Shillong to. O Cherrapunji bethe betha ta hom. Ma puthek mati guys si mane pen nang la pu.